Kıymetli takipçilerim, bir faaliyetle daha karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün fide tohumu ekeceğiz. Tabi ekim işlemi olmadan önce toprağını hazırlamamız gerekiyor. Burası hayvan gübresiyle karışık toprak var burada. Bundan eleyeceğiz, önce toprağını hazırlayacağız. Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane sebze kasamız var, kırık ama işimizi görüyor. Şu şekilde eliyoruz. Evet. Evet. Şu şekilde kasalara dikeceğiz. Ekeceğiz tohumlarımızı. Bunlar fide olduktan sonra da asıl yerine götüreceğiz. Gördüğünüz gibi toprağımız burada, çoğunluğu hayvan gübresi. Küçük poşetlerimiz var. Şunları şöyle alayım. Şu şekilde poşetlerimiz var. Bunlara dolduracağız. Şöyle. Tabi elimle dolduruyorum. Küçük kürek tarzı şeyler de olabilir. Gerçi şunlara gerek yok. Poşete koyacağımız için şu şekilde hazırlıyoruz. İyice yerleştirmek lazım. Buna az bir şey taban gübresi de atılabilir. Suni gübre ama ben gerek görmüyorum. Hayvan gübresi yeterli. Eğer arzu edilirse fide olarak şaşırttıktan sonra gübre atılabilir. Tabii bunlar sıcak bir yer bulunursa çok çabuk çimlenir ve büyümeye başlar. Ben bunları gündüzleri güneşe koymayı düşünüyorum. Akşamları da biliyorsunuz soğuk oluyor, geceleri kaloriferin olduğu yere koyacağım. Amacım da nedir? Çimlenmesini hızlandırmak. Aslında biraz daha erken yapabilirdik ama bu mevsime denk geldi. Artık yapacak bir şey yok. Gerçi daha havalar serin. Şu anda fidelerimizi diksek bile büyümeyebilir. Genelde burada Nisan ayında dikiliyor. Daha vaktimiz var. Tabi seralarda istenen vakit dikilebilir ama açık alanda Nisan ayında dikmekte fayda var. Şu anda topraklarımız hazır. Fide poşetlerimiz. Ondan sonra şöyle ben 2 tane 3 tane koyacağım. Her torbaya şöyle 1 santim alta konulursa yeterli. Çok derin yapmaya gerek yok. Belki bir çöp yardımıyla da şöyle çukur açılabilir. Bunlar salatalık tohumu. Tabi benim bunları geceleri bıraktığım yerde fareler olduğu için bunları bulup yiyorlar.
Onun için 2-3 tane koyacağım. Aslında bir tane yeterli ama 3 tane koyacağım her poşete. Bir de üstüne bunu suladıktan sonra ıslatmamız gerekiyor. Bir tane 2 litrelik su pompamız var. Onun yardımıyla bunları sulayacağız. Ondan sonra da bunu farelerden korumak için şeffaf bir şeyle sarmayı düşünüyorum. Yoksa fareler bu tohumları bulup yiyorlar. Böyle yabani hayvanlardan da bunları kurtarmamız gerekiyor. Şuna da domates koyacağız. Bu da Bursa domatesi. Her poşetin içine 2'şer 3'er tane. Bunu çimlendirdikten sonra yerine dikeceğiz. Tabii şu anda sulama ve yerine koyma işlemi kaldı. Birazdan onu da yapacağız. Nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Şu anda suyun yanına geldik. Su pompamız şu. Şöyle ya da bir pet şişeyle de bunu yapabiliriz. Şu şekilde. Pet şişeyi delerek kapağını birkaç delik açarak da bunların sulamasını yapabiliriz. Tabii ben hortumla da yapıyorum. Bu şekilde de hortumla da yapabiliriz. Şöyle. Tabii toprağını taşırmadan şöyle de yapabiliriz. Toprağını oynatmadan. Şimdi bu alta geçmez, birkaç tur yapmak lazım. Şu fide torbalarına diktiğimiz fidelerimiz gördüğünüz gibi büyüdü. Artık bunları buradan alıp yerlerine dikeceğiz. Bunlar salatalık. Şurada da var. Bazıları bitmemiş. Bunları önce kalorifer dairesine koydum. Orası sıcaktı. Çünkü bahar çok soğuk geçti bu sene. Orada çimlenmelerini bekledim. Tabii fare varmış orada. Tohumları poşetten çıkarıp yediler. Bir güzel 2 kere diktik. Ama pes etmedim, ilaçladım. Fareler öldü. Öldükten sonra 3. dikişimde bu salatalıkları elde ettik. Karşıda biberlerimiz var. Onları da yere ekmiştim. Şöyle uzaktan göstereyim. Onlar da herhalde bir 10-15 güne dikecek büyüklüğe erişirler. Yukarıda var. Yukarı koydum güneşi bol alan yere. Bunlar domateslerimiz. Gene böyle poşetlere hayvan gübresi toprak karışımı elde ettiğimiz karışımı koyduk ve üzerlerine tohum ektik. Yine bunları da fare yedi. Bazılarını 2-3 kere ektik. Şunlar domates. Karıştırmışız. Arada biber de var. Görünüyorsa. Onları da göstereyim size. Bunlar da yine kalorifer dairesinde büyüttük. Belli bir süre. Sonra da güneşe aldık. Havalar ısınınca. Şunlar da camlı bir yerimiz vardı.
Bunu oraya götürmedim. Orada büyüdü. Bunlar patlıcan. Şu kısımlar da biber. Şunlar acı biber. Daha yeni bitiyorlar. Yani 2 ay oldu bunları dikeli yaklaşık. Ama gördüğünüz gibi bazıları tabi uygun bir sıcaklık olmayınca hayvanlar gelişmiyor. Ondan sonra şunlar da yine domateslerimiz. Bunlar da şu biber patlıcan karışımı leğenimizle bu domatesleri aynı dikmiştik. Domatesler çok kısa sürede bitti, çimlendi, büyüdüler ama biber ve patlıcan 45 günde çimleniyormuş. Onu da tohum aldığım kişi söyledi. Gerçekten onlar geç çimlendi. Yine şurada da biberlerimiz var. Fareler yiyince böyle değişik alternatifimiz olsun diye böyle kasalara koydum. Bunları da evde çimlendirdim. Ev sıcak olduğu için bir köpük içine havlu, kağıt havlu arasına koydum. Suyu sürekli nemli kalmasını sağladım. Bir haftada falan çimlendi. Şu da kalorifer dairesindeydi. Bunu da fareden korumak için bu kasayı yem çuvalının içine koymuştum. Tabi onu da delerler ama delmeden şey yaptı, çimlendi. Sonra bunu da dışarı aldım. Evet, bir kısmını diktim. Bir kısmı da bunları da yerine dikeceğiz. Tabi artanları da çevremizde böyle bizim burada yardımlaşma oluyor. Yani kimde ne var birbirine veriyorlar. Benden de birkaç kişi istedi. Tabi ben diktikten sonra domates, patlıcan neyse biber. Salatalığımı az veremem de ama domates ve biber isteyenlere vereceğim. Eğer satmayı da düşünüyorum çünkü bayağı da biber var. Başka yerde de var. Onları göstermedim size. Kıymetli izleyenlerim, domatesler az önce bir kısmını diktim demiştim. Diktiğim yerler burası. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Ortadaki yeşil kısım maydanoz, roka ve tere var. Onları kışın ekmiştim. Şimdiki şunlar domates. Şöyle bir göstereyim size. Kameramı bunları da göstereyim size. Şöyle domates bunlar. Bugün diktim, suladım, can suyu verdim. Şurada da var yine. Burası tabi hayvan gübresi var bolca. Geçen sene biber ve domates vardı. İyi biber aldık buradan. Bu sene buraya biber dikmedim. Başka yere dikeceğim. Domates ve salatalık var. Şunlar da salatalıklarımız. Yine poşetlerde bunları büyüttüm. Bugün diktim şu anda. Bu seviyeye kadar geldi büyüklükleri. Bir 50-60 tane vardı. Evet, bunları da buraya diktik. Can suyunu verdik. Bir paylaşımı daha burada noktalıyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.